Siseh, ni thumnak caan zong dam ten kan vun phan kho hna i minung hi vialte bian thiang chungah kan rak phan kho hna. A sunglawi tuk hringhran. Tutan kan crusade cu nanmah na an keimah thazaang ka la deuh rua ka ti. Ruang cu keimah le keimah zong tampi kaa zuam cawh hmasa hnu ah ka dirmi si. Ka hin lunglawmhnak tampi ka ngei. Lam a kan hruaitu hi Pathian a si ko. Zeicah kan ti si ahcun nai DCCF civui bak khan fak ngai in ka vun zaw i ka inn chih ko nan khan ngah ti lo i ka vun ṭin i inn ah ka vun ih i ka vun celh lo lio bak ah khan kan inn pawng Mirang nu nih innka rak king i thinhung ngai khan ka va on cu nan phul hi city ah report tuah an in timh hna i mi hi fikfa si nanmah ruangah fikfa si zu si kan company vialte innpa vialte hna a kan hnawh dih i city ah report kan in pek hna lai tiah nan innpa pakhat nih a ka ti i zei si hmanh a pe rih hna hlah, keimah nih khi ka chimh hmasa rih hna lai ka ti ti nain amah kha ka zoh ah khan a thin kha hung ngai. Kan innpa bik tivok i um ṭimi kan si tikah khan fikfa zong cu tam taktak khi mah cucu mah kha DCCF program hrawnghrang i cawnpiaktu kha ka si tik khan ka hei buai pah. Mah cucun kan hla cawn le vei kha si nan hei theih kha si, ka hei dam lo kha si, kan phul kha le zeitindah vawlei kha ka khan lai ka ti si ahcung he bawmh ka hal i he ti si ahcung he cun truck par ṭha pa thla zel truck a kan hlanh i sia ahcung he hin truck ruk cu kan va lak ruak ti vawlei hi khuazakip ah kan kawl i ma cu ni lin lak zong hin cawh lek cun suah i truck cung cun cin a khah in ti ni kan phul cun kan thlet i mah zat lawng khi chuak cu truck pakhat cu ma ti cun voi ruk hrawng kan tuah hnu ah donghnak ah truck pakhat a nganpi pakhat nih kan vun cawk i mah kha crusade hlan paoh ni khat ni ni hnih ni ni thum ni zawt zong ngah lomi dirhmun ka si ka dam lo bu cun si ka din lengmang i suimilam pali dan in ma cu phul vawlei chilh cun kan vun thuah tik ah khan ka taksa ka bang ngai mi he kan crusade he a hnor suan lai ka ti. Ma cu crusade hnor suan sual lai tia ma cu cu ka tuan lai lo ka ti le city ah report a kan tuah cun ka mawi cawk sual lai lo ka ti. Ma ti cun ka ti lengmang i Pathian sinah thla kan cam i sia cung zong nih tampi a vun ka bawmh khawh i tlamtling khan ah vun tla i kan crusade zong hnor suang lo ten te ka vun dir kho ṭhan i ka lawm taktak. Nizan tihni nizan in mah vialte kan cawnnak zong ah hin keimah lei cu kaa lunghmuih. A ruang cu kaa lunghmuihnak cu ka cawnpiaknak a ṭha ṭha lo timi si loin ka diriam, keimah nih kaa tinhmi le Pathian nih hi cu chim seh ti a ka duh ko rua tiah ka ruahmi thil kha ṭha ten zahan tiang ah cun ka chim khawh tiah ka ruah i kan thinlung chung kan nunnak vawlei chungah tlak tikah hin a khohtertu a ṭhantertu cu Pathian si lai tiah zumhnak zakhat ah zakhat ka ngei ti zong Babi hmaisa bantuk ah vun chim ta ka duh. Nihin hi kan donghnak ni si cang i caan sau deuh zong kan vun la lai kan ti. A lungsau ten Pathian bia hi kan ngaih khawh nakhnga ka hin kan thinlung vun ong hna usih law zeidang zeidang bia zong hi kan theih pengmi si ko. Pathian bia te hi kum khat a vi khat te kan ngeihmi crusade chung hi cu minung hi khat lei ah hi bantuk caan ah kan vun i hrem caan kan vun pek ve mi nih khin thlarau theipar zong ngeih ve tawn ca hin nihin cu vun i hrem pah ve hna usih law ti zong vun sawm chih kan duh fawn hna. Nihin kan cawnnak ah hin a biapi bik cu Khrihfabu kong peng kha si ko lai i Khrihfabu timi hi a dammi Khrih hnuzultu bu kan si timi hi nizan zongah ka vun chim lengmang cangmi ka si. Zei bantuk Khrihfa hmanh hi amah lawng in a dammi Khrihfa a si kho lo ti kha nizan ka chimmi cu si. Mirang holh cun a healthy Christian does not exist alone. Nizan ah ka chim cang mah kong kha. Zei kong ah dah ka chim tiah cun Khrihfabu in aa pheumi hna ti Khrihfabu in a dang ten isolate aa tuahmi hna pawl sining kong ah khan ka rak chim cangmi si. Keimah te hin Khrihfa ṭha ka si ko lai. Keimah te lawng in ka um lai. Khrihfabu zong ah hin active lem loin, i teltum lem loin, khi pumhnak si zongah, thlacamnak si zongah, hlasaknak si zongah, khi a dangdang hawikomhnak si zongah i tel lem loin keimah te lawng in Buddhist phungki bangin Khrihfa ṭha ka si kho ve ko timi khuaruahnak hi a palhmi ruahnak si. America le ram ṭhangcho tampi ah minung a thleng cuahmahmi khuaruahnak pakhat a si. Mah cucu Spirituality an ti ma cucu biakinn timi tham hi cu religious ti biaknak lei khi ti khi bu sawsawh kha va si ko i spirituality timi taktak cu Pathian le keimah thlarau pehtlaihnak a si caah khan Makha tu kha biapi si an ti, makha tu kha kan focus an ti, biakinn zong an chuak lo i inn tu khan Bible an rel i inn tu khan thla zong an cam i khati khan anmah te khan Khrihfa ṭha si kha an i zuam. Mah cucu a lo ngai i mi tampi nih an uar ngai i a donghnak ah cun tlaunak si makha kha. Zeicah kan ti si ahcun Khrihfa timi kan nature kan sining rengreng hi amah tein ummi kan rak si lo. Khrihfa timi cu a bu in ummi kan si. Khrihfa bu timi chungah na um lo paoh a si ahcun cucu na spirituality na thlarau mi sinak zong kha tunai ka chimmi bantuk zong khan Bible zong va rel peng ko, tlang zong ah va kai peng ko, rawl zong va ul peng ko, na pum zong i hrem ko, hlutnak zongah a dangdang zongah a tampi na chawva zong va pe ko hmenh, na fimnak zong va pe ko hmenh, Bible nih Khrihfa a timi sining cu a si bak lo. Bible nih Khrihfa a timi cu Khrihfabu chungah a umnak hmun Khrihfabu local church chungah ṭha tein aa teltum lai, a um lai, a active lai, hawi he zumtu mi dang hna he cuti te cun hawikom tein unau bantukin a ummi a si hrimhrim lai. Khrihfabu si loin zeidang bu paohpaoh he khi Bible nih Khrihfabu timi cu zeidang bu paohpaoh hi kan umnak bik ding a si lo ti bia mu. Khrihfabu tu hi kan umnak bik ding a si i ma cucu ti kan um lawnglawng ahcun a dammi Khrihfa kan si kho ti kha ka chim. Nizan zongah turun chungah um lo riangmang in amah tein aa pheumi tu cu cenghngia le sahrang ral in an thi lengmang ti kha kan chimmi cu si. Makha bantuk te bak kha kan si Khrihfa hi. Khrihfabu chung hmanh ah a um duh lomi, aa teltum duh lomi, active duh lomi hi cu a zeitin hmanh hin himnak ding le thlarau lei hi caan sau ca va ṭhawn lengmang nak ding hi a si kho lomi bantuk a si ti hi hmasa bik ah bia hmaisa vun chim ka duh. Cun Khrihfabu a damnak cu chungtel pumpak pakhat cio kan cung ah hin aa hngat timi hi nihin ah chim ka duh bikmi si fawn. Khrihfabu a damnak hi zei cung ah dah aa hngat hnga ti hi halusala pastor cungah ti zong nan ti men lai. A hmaannak um cu pastor a bon lo ahcun Khrihfabu cu dam lo ti cu fiang ko cu zeicah thlarau lei hruaitu bik kan si caah khan kanmah kan bon lo ahcun kan in tlaupi khawh hna cucu a hmaanmi si ko. Khrihfabu a damnak ding ah hin hi innlo ṭhapi kan ngeihmi le bill hi kan vun pek dih hei ti kan pay off hei ti hrawnghrang level kan si ah khin maw Khrihfabu hi kan dam hnga ti ahcun aa tel pah ve kho men nan tlawmpal cu a sai lem lo taktak kan ti si ahcun Khrihfabu damnak timi hi inn le lo le building ṭha pipi hi an hei ngeih cio hmasa thengmi si lo. Lamkaltu hmasa hna zong aa lawm tukmi zultu hna kha aa lawm tukmi Khrihfabu tete hna kha building ṭha pipi an rak ngeih ruangah si lo cu. Cacun building kan pay off ruang zongah khin a va si theng lai lo. Khrihfa upa he kanmah duh te cun a piangthar mi lawng te piangthar ka ti ti khan nan mitthlam khan a cuangmi kha a tlangpi cun aa lo ko lai ti ka zumh. Pathian dawtnak a thei bak i Pathian a duh bak i zei poah ah a fel bak i a chungkhar zong take care kho dih i a nupi le fale zong zei poah ah a tlamtling dih i Khrihfabu thlarau lei ah kan hruai khotu si kha nan duh ko si lo mei? Nan kan um maw ti kha ruah hau. Kan um lo si lo mei? Kan um lo cu pastor zong nan duhmi kha kan si kho hlei lo cu Khrihfa upa zong an si dih hlei lai lo. Nan mah kha Khrihfa upa a tling dihmi kha hei um hna selaw kan Khrihfabu hi a dam hnga maw tiah vun ruah khan theih lo si ei thiam in. Mah bantuk khan Khrihfabu hi ummi Khrihfabu damnak ding taktak kan timi hi a chung ummi zumtu pumpak kan dam lo ahcun a dammi Khrihfabu a chuak kho lo ti hi ka chim duhmi cu si. Zeicahdah chuak khawh lo Khrihfabu timi rengreng cu atu ka chim kha Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si amah ca ka nung cang lai ti i a zummi zultu hna pawl an i bumi kha Khrihfabu timi cu si. Mah ca khan ka chim duhmi cu makha a chung i aa bumi minung kha a biapi tuk ka ti duhnak cu si. Makha kha ruang khan Khrihfabu damnak kong kan chimnak hi si. Pumpak pakhat cio, chungkhar pakhat cio kan dam lo a si ahcun kan Khrihfabu hi a dammi Khrihfabu a si kho lo ti hi nihin ah kan chim dingmi cu si. Biapi in thil pahnih kan zoh hna lai i pakhatnak ah kan zoh dingmi cu Khrihfabu hi program a si lo. Khrihfabu hi minung people kan si timi hi chim ka duh. Cun pahnihnak ah chim ka duhmi cu a dammi Khrihfabu kan sinak langhtertu te khi thil panga hrawnghrang kan vun zoh te hna lai. A dammi Khrihfabu. Nizan kha a zawmi Khrihfabu lekhana lawng te kan zoh e. A dammi Khrihfabu lekhana kan vun zoh ve lai e. Kan nih hi ta zeitluk dah kan si. Pathian nih hin tutan ah hin zeidah kan duh piak ve timi kan vun zoh dingmi cu si. Pakhatnak ah Khrihfabu hi program a si lo dah kaw. Khrihfabu hi building zong a si lo dah kaw. Khrihfabu hi khi kan tuah lengmang mi thil zong khi a va si hmasa lo dah kaw. Khrihfabu hi minung kan si timi hi si. Efesa dal li caang 15 in caang 16 nak Efesa dal li caang 15 caang 16 nak te kha keimah nih ka vun rel ko lai maw? Mah dih cun nan Bible kha rak i ready law kan rel ter pah te hna lai. Efesa dal li caang 15 caang 16 ah hin Paul nih Khrihfabu muisam a vun chimmi ka vun rel ta lai. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si a ti. Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ning pin aa khing a ti. Pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan a ti. Mu hi ka nolh ṭhan lai. Pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah awk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang a ti. Hika i pum a timi hi Khrihfabu kha chim duhnak si cu Khrihfabu hmanthlak fian khawhnak hnga ding caah Efesa Khrihfabu ah khan Paul nih a chimmi a si. Pum chung i ummi nge pawl nih hin anmah le an ṭuan awk cio, an tuah awk cio a simi an tuah lawnglawng ah khan pum kha a ningpi in dawtnak in a ṭhang a ti cu. Ma cucu minung pawl nih Khrihfabu kan pum he a tahchunhmi hi fian a foi tuk a ṭha tuk ka ti. Cucu kan chim lengmang cangmi khi si. Kan pum chung hin zoh law mit um cu mu, hna kan ngei cu, kut kan ngei, ke kan ngei, kan chunglei i ummi vialte si lo mei. Kan chunglei i kan thin le kan lung le kan la le kan cuap le kan kal kan zeizong vialte kan pum chungah hin mah hihi thil pawl hi an um dih i natin me hi pum pakhat chungah nge hi a tampi nain an dihlak in an ṭuan ṭi dih ti pakhat an si me he ti nge tampi a si nain me hi an dihlak in an rian cio kha an ṭuan dih lawnglawng ah hin pum hi a dam ti si cu si lo mei? Pum chung i ummi nge vialte nih a dihlak in a ṭuan lawng hin pum hi a dam i pakhat nih a ṭuan lo tikah hin pum nih hin a ningpi in fahnak a tuar ti si. Na mit rian a ṭuan ti lo tikah hin na kut fak ma? Na kut hi fak men lai lo cu na mit na mit rian a ṭuan ti lo ruangah hin nan a fiangmi cu na mit rian ṭuan ti lo cun na pum a dihlak pin a ril cu salo mei khua na hmuh lo ahcun si ko cu. Na kut na kut dong na min na ah sual ah hin na ke a fak lem men lai lo cu, ke dang kha an fak men lai lo nan a ning pin na pum nih dawk a fahnak na kut nih na vun Na vun ah bak khin zei dah si tiah cun minung kan sining khan kan biology kha na vun ah bak khan fahnak kha zei dah si ti cun ka hin information kha puh colh ti si cu mu. Vung te rang taktak khan ma hika na thluak nih hin a fah kha a theih khawh lo si cun na pum dang nih theih khawh lo ka nih hin a control dih mi si minung hi. Mah a fah bak khan zei dah si cun ka nih hin information kha message a vun pek i mah nih khan pum dang vialte kha thluak nih khan message a pek dih i fahnak kha kan tuarmi si. Kut nih hin a vun vei ah hin vei ah na ke a fak lo, na lu a fak men lai lo, nain na pum dihlak in a fak. Na ke a kiah tikah na kut a bei ma? Na ke kiah tikah na kut bei lo, na pum a bei si lo ma? Na ke naa khawn tikah na pum chim duhmi cu kan pum chung i nge pawl hi pakhat cio rian an ṭuan dih an dam dih lawnglawng ah hin kan pum timi body timi pi hi a dam hi a ṭhawng ti hi a hmanthlak pawl nih fiang tuk in a kan chimhmi cu si. Khrihfabu zong ah hin nangmah le keimah hi kut le ke bantuk, mit le hna mit le hna bantuk, hnar bantuk, lung bantuk kan si dih ti hi zeitik hmanh ah chungtel vialte nih kan philh lo dingmi a si. A cheukhat cu mit bantuk nan si Khrihfabu ah hin. Hawi nih kan hmuh khawh lomi tete khi nan vun hmuh khawh si lo mei? A si cu bantuk khan an um cu Khrihfabu ah. Makha mit bantuk kan si ti kha philh hlah u. Hawi nih kan hmuh khawh lomi kan daithlanhmi thil te hna kha nan vun hmuh khawh. A cheukhat cu kut bantuk nan si. Rianṭuannak le mi bawmhchanhnak ah nan ṭhawng tuk si lo mei? Midang tampi nan a ṭhawng deuhmi nan um maka kha. Khrihfabu rian kong zong a herhhai paoh ah kut bantuk nan si. Cheukhat cu ke bantuk nan si. A herhnak paoh ah he nan kal, he nan tek, nan cawl. Mah cucu bantuk cun a dang pawl vialte zong hi Khrihfabu ah hin pum chung i nge bantuk hi kan si. Eh, sorry bak se ka hin media lei he Vei lo kuat ka vun philh hna i ka zawn ka vun focus nak ah khan zaangfahnak ten media lei kha nan vun ka bawmh ding ah vun nawl kan duh ta hna i ka hin sia ah cung ka vun share ta lai i sia ah cung nih Mah te hi cu media lei nih an vun ka bawmh ta lo khan cun tlamtling deuh ding si lo caah khan vun ka ngaithiam ta u law. Media room in khan airdrop kan vun tuah hna i MBC PowerPoint khan. Mah te kha vun ka kah piak colh te u law. Zeidang pi si lo nai ah Sia Ah Cung nih Khrihfabu kong a rak kan chimh lio ah khan thawngṭha a chimnak ah khan Khrihfabu hi zei dah aa lawh tiah cun orchestra he aa lo timi kong kha rak kan chimh i mah te kha tlawmpal te ka vun highlight ta duh a si. Mah cucu khi a sullam kha tlawmpal kan vun fian khawh nakhnga deuh ding ca khan Khrihfabu hin cheukhat cu atu ka chim bantukin mit bantuk kan si, hawi hmuh lo tete zong khi kan vun hmuh khawh i mah Khrihfabu sersiamnak le a rawkmi, aa dawh lomi remhnak ca khan nanmah pawl kha kan mit fang bantuk nan si. Mah cun mi cheukhat cu a herhnak paoh ah khan khi rian fial awk ṭhami zong kha aa um, a tek a cawlmi a ṭuanmi kha nan um lengmang. Cheukhat cu kan kut le kan ke taktak kha Khrihfabu i a kut le ke taktak nan si. Mah bantuk khan khatlei lungfian khawhnak hnga ding caah cun naite sia cung nih orchestra he tiak mi kha vun chimmi te kha si. Khrihfabu hi zei he dah tahchunh ah hin a vun fiang ngai ti ahcun mi pawl hi a taktak ah kanmah nih kan tuah lo zongah orchestra timi cu khe mi ring on ti tling phunphun in an tum i conductor nih a conduct mi hna kha si. Khrihfabu hi zei bantuk dah si ti ahcun mihi khi a tummi vialte khi an tlaihmi khi aa dang cio i mi khi khi vialte nih khin anmah le conductor nih a vaih ning in anmah le an caan cio te ah an tum dih a si ahcun aa dawh tukmi music a chuak cu si lo mei. Aa dawh tukmi, ngaih a nuam tukmi, thinlung a la tukmi vei ah khi zei ka ti lai, thinlung khuaruahnak zong khi music nih a ṭhawnter tukmi thil khi a vun chuak. Asinain mikhik khi a tumtu pawl nih khin mi cheukhat nih khin khi ka zawn te khi zoh u law mi cheukhat nih khin anmah tum caan ah tum an duh lo. Cheukhat nih khin anmah tum lo caan pi ah conductor nih a ti lo caan pi ah an tum. Cheukhat nih no an i hunhmi pi kha pingpalo pi an hmeh sual le keimah piano tum bantuk khan pingpalo pi an vun hmeh ti kha pulung pingpalo aw pi kha a chuak i Khrihfabu hi donghnak ah cun matiti a tum ding nih a tum lo, a tum lo ding nih a tum caan ah a tum, a tum caan ah a tum lo ti bantuk le pingpalo pupin Khrihfabu kha aw a tumtu nih a tum si ahcun Khrihfabu hi donghnak ah cun hnachet thawng luri thawng bantuk ah a cang. Khrihfabu hi kan thawngpang hi ti kan um dan hi music kan tummi hi na asinain cu music cu a tumtu nih ṭha tein amah le a zawn te a tum i amah le a caan te a tum i right note note te a tum a si ahcun Khrihfabu ah hin oh cucu orchestra cu a ṭha tukmi, aa dawh tukmi, a ṭhawng tukmi, mi thinlung khi a hnuk khomi music a chuak kho i Ma cu bantuk cu Khrihfabu hi a si an ti. Kanmah le kan zawn cio te tunai Paul nih Efesa i a chim bantuk khan kut nih amah le a rian te a vun ṭuan, ke nih amah le rian te a ṭuan i cuticun lung nih amah le rian te a ṭuan i thluak nih amah le rian te, hna nih amah le rian te a ṭuan i cuti pum hi a ṭuan dih tikah a dam i ma cucu pum hi a ningpi in dawtnak in a ṭhang a timi cu si. Ma cu bantuk te cun kannih lak hi a cung bik khi zoh u law conductor hi Jesuh Khrih hi kan conductor bantuk a si ti hi kan philh lo ding a biapi taktak. Khrih hi Khrihfabu i a lu a si, pum hi a ningpi in aa kheng a ti. Mah ca cun kan conductor hi Khrihfabu ah hin Jesuh Khrih a si. Cu Jesuh Khrih nih conduct a kan tuah ning ten Khrihfabu hi member pawl nih hin kanmah le kan zawn cio tein kan tehcawl a si ahcun cucu a dammi Khrihfabu sinak dingah hin midang ca zongah zei si khi ka zawn khin aa dawhmi powerful a ṭhawngmi thazaang a ngeimi moving mi zong zei si a hnuk khotu mi thinlung zong a lak khotu a cawlcanghter khotu vawleipi hmailei ah kalpi khotu Khrihfabu a si kho timi hmanthlak ka vun langhter duhnak a si. Kha zawn ah hin nang zei zawn zei zawn dah na tum timi hi Khrihfabu chung ah hin orchestra bantuk hi siselaw piano ma na tum, violin ma na tum, drum ma na tum, khi zei zei dah na tum ti ah mah zawn hin zei dah na tum si lo le na tum lio hin ṭha ten na tum maw? Kei cu ka chim peng ka chim pah lengmang kha hla kan sak zong ah hin aa biatak lo tuk laklawh mi hi aw ṭhat tuk zong ah hlasak thiah zong hi ka lungtho lo ko cu. Mah ca cun kan nau le tete zong hi hlasak ka fial hna paoh ahcun ka timi hna cu ca ka kuat hna zong ah nan lungthin in nan sak ding kha ka duhmi si nan aw kha hmasa bik a si lo ka ti. Na lungthin in ṭha ten Khrihfabu caah khi nangmah ca zong ah thazaang si Khrihfabu caah thazaang si ding kha aa pummi vialte caah tiah ka ti hna. Cu ka chim sawhmi si lo, atu ka chim sawhmi si lo. Laura caah ka kuat zong ka kuat ko, Naomi si zong ah, Rebecca si zong ah, ho si zong ah, mah bantuk lungthin in sak kha biapi tiah ka timi hna si. Ka hi chim duhmi cu kan tummi hi kan lungthin taktak in kan tum maw ti kha biapi tuk. Kan lungthin taktak in kan i tel maw? Member pakhat cio nih hin khi kan tum caan a si bakmi hna tum lo pin kan um maw? A biapi taktak maw? Zeicah kan ti si ahcun kanmah le kan phat cio hi ṭha tein kan tum lo cun zeitindah ke nih kei cu ti ke a ṭhat lo ahcun kan pum nih pei tuar cu kan pum ning in pei ril cu kut nih kut a ten a si ahcun kan pum nih pei fah a tuar cu kan pum pei ke a bei cun kan pum pei a bei cu kan mit khua hmuh lo ahcun kan pum pei a ril cu mah cucaah cun member chungtel vialte nih hin ka zawn hi ṭha ten ka tum ve maw ti hi kan i hal ding hi ka hin a vun zuamcawh kan duhmi hna cu a si. I a sik lawng ten a kan sik ti ruat hlah u mu. Kaa lawmhnak le lawmhnak kha cu kum kum fatin kan chimmi si ca khan atu tan hi aa lawm lomi hna ka lawh sual si cun ka ngaithiam law kaa lawm tuk peng ko mu. Amah le a zawn ṭha ten a tummi kha nan tampi, aa pumpemi nan tampi, a felfaimi nan tampi. Atu ka chim duhmi cu hi nak zong in a chung taktak ah kan thinlung taktak in kanmah zawn cio hi ṭha chin in kan tum si ahcun kan Khrihfabu hi a dam i a ṭhawng i midang ca zongah a ṭhahnem chinmi a si ko lai ti hi ka chim duhmi a si. Cu chungah hika zawn kan zoh tikah a fiangmi pakhat cu a dam lomi pumpak nih hin a dam lomi bu a ser timi hi kan fian chih hau khat lei ah. A dammi pumpak nih a dammi bu kan ser timi kan i fian ahcun a dam lomi pumpak nih hin a dam lomi bu kan ser ve ti hi mah cucu khatlei ah a vun fiang chihmi cu si. Chungtel a dam lomi Khrihfabu nih a dammi Khrihfabu a ngei kho lo, a si kho lomi a si. A ruang cu kha hna pawl aa bumi kha an si caah. Chungtel pakhat nih uammi thil a ngeih ahcun bu chungah a karh colh. Uammi thil pawl nih khin a chim tawn cu uammi thil ngei hlah u timi khi leng a langhter lo i chunglei in i uammi thil te. Khrihfabu chungah member nih i uammi thil te kan ngeih i Kawl holh cun i cinat lonak te uammi te kan ngeih lengmang i mati te kan chiah peng ko si ahcun cucu bu chungah zawtnak bantukin a karh kho. Cun chungtel pakhat nih mi kong kan ceih tuk a si ahcun cucu midang hma kha a porter, an hma kha va damter si loin kha an kong kan ceih tukmi hna nih khan an hma kha a porter ti si. Cun chungtel pakhat nih mi a ngaihthiam lo ahcun bu chungah hin mi ngeih i ngaihthiam lo nak i ngaihthiamnak timi hi Khrihfabu nih kan herh tukmi thil pathum kan chim tikah chun deuh ah kan van chim te dingmi a si. Sivai bantuk, poison bantuk a si i ngaihthiam lonak timi hi. Khrihfabu chungah i ngaihthiam lonak a um a si ahcun cucu bupi caah hin pum caah hin sivai bantuk a si ti hi kan fian ding ah biapi ngaingai. Chungtel pakhat a tha thut tuk a si ahcun a dang nih kha a tha thu tukmi pa, a tha tu tukmi nu i a thilrit kha midang nih kan phorh ti hi kan philh lo ding ah biapi. A felmi pawl nih mah kha a kan phorh piak chih lengmang i pakhat tha thut tuk zong nih hin a tampi midang thilrit a phorh tinak a si. Cun chungtel pakhat a bon lo tuk ahcun bupi nih a tuar ṭhiam. Chungtel pakhat cio kan bon ding hi biapi taktak i Korin cakuat pakhatnak dal 12 caang 20 le caang ruknak kha minung pakhat nih vun ka rel piak tau law. Korin cakuat pakhatnak dal 12 ka zawn kha Khrihfabu chung i kan sining Paul nih a vun chimnak te si caang 20 le caang ruknak. Korin cakuat pakhatnak dal 12 cang 20 le cang ruk. Pum chung i pakhat pakhat khat nih fahnak a in ahcun a dang a dang nge vialte zong nih khan an rak in ve. Cun pakhat cun pakhat khat nih kan Kan thangṭhatnak a hmuh ahcun a dang vialte zong nih khan an i lawm, an i lawmhnak cu an rak tuar, an rak i hrawm ve. Okay, siseh ka lawm tuk. Pum chung nge pakhat khat nih fahnak a in ahcun a dang nge vialte nih kan in ve timi kha kan chimmi cu si. Cu ve bantukin pum chung nge pakhat khat nih khan thangṭhatnak a hmuh a si ahcun a dang vialte zong nih khan lawmhnak an rak i hrawm ve ti si. Khrihfabu hin a ka bia hmaisa ka chimmi kha si. Nangmah lawng na si lo ti hi na philh lo ding a si. Nangmah pakhat lawng na si lo, nangmah lawng in ummi na si lo. Na zawt zongah hin taktak a si ahcun na zawtnak hi nangmah ca lawngah na zawtmi a si lo. Na zawtnak nih hin midang vialte zong a kan hnorsuan dih. Na chungkhar zong a hnorsuan dih. Nangmah nih cun keimah lawng nih ka tual rua te naa ruah cu. Na zawtnak hi midang zong nih an rak phorh ve i midang zong hin an hnorsuan chihmi hna si ti hi kaan zoh hmanh u law pakhat te. A pakhatnak zawn ah khin zoh law mi hi Khrihfabu chung i zawtnak virus bantuk ka timi kha a hramthok a si ahcun a hramthok te ahcun zoh u law mi khi khi apple tawng chung i a tang te khin an hmu ma nak te khi tawng a tang tein apple pum khat te a thu. A cung in zoh ahcun apple a thumi khi pakhat hmanh aa thei lo. Apple hminmi a thawmi a ṭha tukmi te a lo ko. Nan pakhat te khi tawng a tang te pakhatnak te ah khin mah khi a rak thumi te ruang ah khin zoh law mah khi a thumi pakhat te ruang ah khin caan a vun rauh tikah khi ti a thumi te khi vun lak lo a si ahcun si lo mei vun lak lo a si ahcun mi khi a thumi te ruang ah khin a pahnihnak hmanthlak khi zoh u law pum thum a lang cang khi a thumi. Mah cun caan a vun kal deuh hoi i a dang pawl kha a thutpi hna khi pum nga hrawng a vun lang cang. Cuticun a vun kal hoi a dang pawl kha thutpi dih hna i khi zoh u law a donghnak ahcun a hnu tuk cang, a thu dih cikcek i khi a ṭawng chung i apple ning piin a thu dih. Mah nih langhtermi cu zeidah si? Apple pumkhat nih a dang ṭawng chung i ummi apple vialte a thutter bantuk khin a ngandam lomi Khrihfa nizan i kan chimmi kha sualnak i phuan duh lo i Pathian hmai zongah ka sual ti sualnak zong sualnak in hmuh lo i khati khan i umpi peng i sualnak zong zei rel ti lo ma cun a ṭha lo lei lawng tin thil cuanh peng ti bantuk cun isolation timi midang he i pheu i ṭhennak ti bantuk lawmhnak zong um ti lomi nizan i donghnak i kan chimmi kha lawmhnak zong ngei ti lomi dirhmun kan chimmi pi kha khati pi khan kan chiah peng ko a si ahcun kan nunnak kan Khrihfabu chungah hin khati pi khan kan si ko mi pi kha kan i theihter lo i kan chiah peng a si ahcun kha bantuk zawtnak khan pakhat le pakhat kan i chawnh cu. Khi Covid te hna bantuk lawng khi zawtnak i chawnh khawh si lo cu, zia zong hi i chawnh khawh si cu. Zei paoh hi i chawnh khawh si. Kan zia kan za kan zeizong vialte kha tihin minung hi pakhat le pakhat kan i chawnh tik i cun a donghnak ahcun kha sualnak le a ṭha lo lei lawngte hmuhnak le lawmhnak zong um ti lomi khan i khan khati khan a karh chin lengmang i a donghnak cun Khrihfabu kha zeicahdah Khrihfabu hi kan ngaihchia tuk khi kan ngaihchia tuk kan duh lo tuk ko nain zeicahdah Khrihfabu tampi hi a rawh lengmang. Mah kong chim hi khi kan duh lo cu pastor hrim cu kan i nuam lo tuk Khrihfabu pakhat ah buainak um a rawk ti an ti ahhin kan celh lo cu thla zong kan cam peng ve cu. A ruang cu pastor kan si kan filmi thil tampi cu mi sawsawh nih an fil lomi thil tampi kan filmi um cu. Mah tikah Mah hmanthlak nih hin tampi chim ko ti ka ruah. Zei in dah aa rak thok tiah cun apple pum khat ten a rak thok lengmang mi si ko cu. Mah kha apple pum khat te zong kha khi a karh lo nak hnga ding caah khan kanmah hrimhrim nih khan keimah hi ka dam maw ka zaw maw ti hneksaknak kan rak tuahmi khan i zan i mah in khan i zoh i aw hi zawn hi ziah ka sualnak zong hi sualnak in ka hmuh ṭung lo. Ziah Bawipa hmai zongah sual ngaihchihnak taktak in thla ka cam bal ṭung lo keimah pa hi keimah nu hi tiah kan i theih si ahcun kan cam awk si cu. O mi ka zoh hna khin Philip ka zoh ah khin a ṭhatnak nan a ṭha lo lei lawng te hna in ka hmu maw? Kan i check hau cu. Ka hmuh si ahcun amah Philip dam lo le ṭhat lo si loin nizan ka chimmi kha A hmai a non ciak aa nehmi pa thlalang aa bih i thlalang a hnawh peng i thiang bal lo ka timi kha amah a hmai aa phiah hnu lawng ah thiang ka timi kha Philip ka zohnak mithman hi i phoih i a dang mithman i benh hau lai cu. Cu lo khan cun a kan hrawktu si lai cu. Cu bantukin lawmhnak hna, daihnak hna kan chungah um ti lo mi a si ahcun Khrih thawngṭha zong nih Pathian biatak zong nih lawmhnak a kan pek ti lo a si ahcun e hihi cu zeitindah si tiah Bawipa hmaiah fak piin thla kan cam ding a si. Cuti kan cam lo i cu kan zawtnak kan damh lo le kan lak lo a si ahcun a donghnak ahcun cucu kanmah lawng a kan hnorsuan si loin kan pawngkam mi vialte le kha chung i ummi vialte zong a hnorsuan dih hna timi hi nan ruah bal lo sual si ahcun nihin thawk in ruat in fak piin Khrihfabu nih thlacam hna usih tiah sawm kan duh hna. Mi kong na ceihnak nih lung i hrinhnak tampi a chuahter. Ka ngakchiat lio bak hin dakaw kan siapa cha school kan siapa pakhat he nu he an sual an rak ti hi ka zumh tukmi ka bochan tukmi khi ka zoh ah khin zei ka ti lai mah pa hi cu pasal a si khi zei ka ti lai ka uar tukmi si tiah ka timi kha mah pa bak kha dakaw kan hawile nih ramlak ah pakhat nu he an sual lio kan hmuh hna an ti ngai hmenh u ṭha ten mah cu an chim hnu bak cun eh ka ti ka hmuh paoh ah hin a thur in ka hmuh thawngṭha a chim zong ah khin ngaih zong khi ka ngaih zong ah khin ka siarem lo zeitluk ṭha a chim zong ah khin ma cu siapa cu amah le va nawl awk ṭha lo a hnu ah ka fianmi cu amah rak si lo cu kha a sualmi kha ka hawi kan hawi le pawl nih an rak i palh bia si an an rak i palh mi kha ah ma cu cu ka chim sawhmi si lo mu a taktak si cu atu zong hi amah zong pap khi me za bak si vei ah a fitmi pakhat si a muisam zong pumrua zong me za bak si ma cu cu vei ah kum mah vialte ka tlanvalpi Bible siang ka kai tiang ma cu pa ka hmuh paoh ahcun mah tluk khi a thur hei ti phung sang khin keimah khi thiang ngai style khin a thur hei ti phun khin ka hmuh i khi zeitin hmanh khin a bia zong ka lak kho lo i ka hmuh ning ah khin a thur peng. A hnu ah ka fian mi cu amah kha rak si lo ai nu he rak sual mi kha maka kha hnu ah ka vun theih ṭhan te ah khan ah ma cu ka nawl ma tia le a theih lo mi nawl cu ti um ko seh ka ti tu tiang i ka hei chim duh cu mi kong kan ceih tikah hin kan khi a herh lo ah kan paam tuk cu ti a si lo mi pi hna kan va ceih sual si ahcun mah kha rak mah kha kong kha rak ka chim hna hlah selaw ka hawile nih khan ka hei thei hnga lo i ka hei upat peng ko hnga i a ka cawnpiak mi le a ka chimh mi vialte zong kha ka caah a ṭhahnem deuh tuk hnga cu. Acu si loin a si lomi pi kha ka rak pu ka mit ah khan a thur beh te ah khan mah cu cu a paam ngai a min ka vun chim deng. Na bia chiakha vialte nih khan mi a thin mi thinlung chungah thil tampi camter cu. Pastor te zong khi an kan volh an kan pamh mi khi cun biachian an kan ti mi khi kan nih cu mi huat ding zong kan si lo i huat hmang mi zong cu kan si reng lo i foinak cun kan va hua hna lo i kan zei ti lo kan ti nain khin kan philh hlei lo cu kan hrut lo cu biachia pawl khi a tang peng cu ngaihthiamnak kong kan chim tikam hi kan chim te lai kan philh nan timi hi zeidah nan chim duhmi si timi hi a thluak hmaan ko mi nih mu ngaihthiam hi philh timi forget and forgive nan timi forget Bible nan i cherhchan i Pathian zong nih nan sualnak vialte ka philh dih timi nan i cherhchan nan i cawnpiak tawnmi khi zeidah nan chim duhmi si tiah kan hal te hna lai nan philh taktak ma philh tak lo timi biachia biachalo kan chimmi vialte le pakhat le pakhat kan lung kan i fahtermi khi a ṭha lo ngaingaimi si cu. Mah khi nih khin a tampi virus bantukin mi hma a porter khawhmi si donghnak ah member le member karlak ah na thathutnak nih hin midang an aipuanter tuk hna mah zong hi ṭha lo. Thathut thathut tuk te hna hi midang aipuan lengmang nak si mah kha an in in peng. Mah ca hin a thathu tukmi hna kan um si ahcun i ralrin ding. Na baunak nih hin midang lileng in a chiah hna. Si lo mei? Thla kan cam lai ti zongah khin Khrihfabu tukforhnak lut lengmang mi cu thla kan cam lai ti zongah thla kan cawng lai ti zongah pakhat khat kan tuah hna lai Bible study kan tuah hna lai ti zongah cawnpiaknak kan ngei hna lai ti zongah leadership training kan tuah hna lai ti zongah zeidah si lengmang tiah cun hruaitu pawl kan hmaika an dir i a rami pawl kha kan sik an zai a ra lo pawl ruangah khan Lungnuam ten hei cam ding si ko mi kha minung pathum lawng si zongah panga lawng si zongah training i pek ding si ko mi kha thatho ngai in ah kan Khrihfabu hi cu zei a ti hrawng hi zai pah bu khan si tik ah khan a hrulh dih. Tukforhnak si cu a ra lomi pawl ruangah chuakmi tukforhnak si ma kha a ra lomi pawl kha tei a khan nan si. Kai chim duhmi cu kan i tel lonak nih hin mi tampi an tha rak chiatter khawh hna ti hi kan philh lo ding a biapi ngai. Kei ka dirhmun hna cun an theih pah ko lai mino sin hi cu ka um deuh aw ka um dan hi aa khat ko a sin hi ka um deuh hlei lo. Mi pa zeizat lawng an chuah zongah thachia pungsan bia ka chim an ka thei bal lai lo an ka theih sual si ahcun ka ngaithiam hna seh. Nang keimah bantuk lawngte kha an si lo Khrihfabu ah hin keimah bantuk lawngte nan si lo. Mah tikah mi thachiattertu kan si lonak ding hi a biapi ngaingai. Thlarau lei kan damnak zong hi nangmah ca lawngah na dam lo i kan zapi ha a pehtlaimi a si. Thlarau lei na zawtmi hi nangmah ca lawng nangmah kong lawng a si lo i midang kong a si zungzal. Ka chim tawn kha Peter nih tiphul Peter nih in baoh selaw fiar selaw amah nih cun amah ca te amah biachahnak ten a baohmi si ko mi kha tiphul pa nih baoh te tiphul min in a baohmi khi lo cu. A idea cu mi khi zeidah si cun a khua khin aa ṭhen kho lo cu. Farun pa a tuah sual tuk ah khin keimah hna ka min chia cu sai lo tuk mi mu keimah min in tuah lo mi ti khi tiphul hna chim nan ngaih lo tuk ah khin sia cung a ṭhih mi a lo cu. A ruang cu an nih a rak chuahnak kehnak le ṭhannak kha tiphul si tik ahcun mah ca cun minung pumpak hi bu he kan i ṭhen kho lo ka ti duhnak si mu. Nang keimah min ten ka tuah kho na ti zongah na bu zeitin hmanh na umnak bu he naa ṭhen kho lo. Mah ca cun hi um hi pum chungah hin keimah hi a dammi ka si maw ti hi i hal hna usih ti hi pakhatnak i Khrihfabu timi hi program le dangdang thil le ri kong si lo dakaw minung hi dakaw kan si caah hin kan minung cio kan dam lawnglawng ah hin a dam lai ka timi cu si. Hi building le hi cu kha kan timi vialte nak nak khin a minung hi kan si caah hin minung kan dam ding hi biapi tuk ti hi pakhatnak. Pahnihnak cu a dammi Khrihfabu sinak langhtertu hi pakhat hnu pakhat kan vun chim lai i mah hihi ṭha tein rak ka ngaihpiak u ti ka duh. Pakhatnak ah a dammi Khrihfabu i a sining a langhtertu pakhatnak cu zeidah a si tiah cun Vei mi cu mah kan i ziak tuk cang ko i mah biafang hi vun hmang ta ding. Doctrine cheukhat cu doctrine ti theih bak ah thinhung mi um khawh si. Doctrine timi ah khi zeidik a lo cang i ti. Doctrine ka ti duhmi cu zeidah si tiah cun nunnak a thlengmi zumhnak ka chim duhmi si. Nunnak a thlengmi doctrine zumhnak tlaihtleng a ngei. A dammi Khrihfabu nih nunnak a thlengtu zumhnak tlaihtleng a ngei. A dammi Khrihfabu nih hin a hmaanmi zumhnak cawnpiaknak tlaihtleng mu sang doctrine a ngeih hrimhrim awk a si. Pathian kong ah a zumhmi a hngalh bak ti. Jesuh Khrih kong zongah a zumhmi a hngalh bak awk si. Thiang Thlarau kong zongah, Khrihfabu kong zongah, khamhnak kong zongah, Khrihfa kan thawngṭha kong hrim zongah cucu a dammi Khrihfabu nih hin cun zumhnak tlaihtleng hi ṭha tein a ngeihmi hi a biapi lo ti ruat hlah usih. Doctrine timi hi a biapi tukmi si. Na, a ruang cu na doctrine a hmaan lo ahcun a dang a hmaan kho lo cu. Na vun theithiam ma? Na doctrine a hmaan hi biapi tuk cu. Mah ca cun na zumhnak a hmaan hi biapi tuk ka ti bia nizan zong hi ka chim lengmang mi kha biatak tiah zumhnak kan ti paoh ah zeidah kan zumh timi cu biatak kha kan zumhmi si awk si ka timi kha. Doctrine hi Pathian kan zumhnak, Jesuh Khrih kan zumhnak, Thiang Thlarau kan zumhnak, Bible Cathiang kan hmuh ning, zohhmanh u nihin ni ah Bible Cathiang hi Pathian thawchuah hnawhmi khi a si theng lai lo minung nih khi an hei ṭial an hei ṭial i an hnu an hei khawmh suah dih tihin Pathian nih thawchuahmi siseh ti pawl hna Cathiang a zummi hna pawl khi a taktak ti ko lo cun Bible zong an zum taktak lo cu mi khi donghnak ahcun Bible an hmuh ning Doctrine of Scripture timi Hi Baibal hi zeidah a si, zeitindah Khrihfa nih kan zumh timi ah zumhnak dik an tlaih lo a si ahcun mah cucu an palh beh cang cu. Cucu ping le pang ah minung zong a sersiam lomi doctrine tampi cu bantuk khuaruahnak nih cun zumhnak nih cun a chuahpi. Cucaah cun a hmaanmi doctrine tlaihtleng hi kan ngeih hrimhrim a hau ti hi cu nizan tihni ka chimmi hrawng khan a biapi lo tuk in ka chim sualmi lo pah e mah cucu vun chim ta ka duh. A biapi doctrine hi biapi. Nan hi doctrine tlaihtleng i ngeih i i tlaih lawng a za maw za lo timi kha pahnihnak ah chim ka duhmi cu si. Hi kan doctrine nih hin Kan nun a thleng maw ti cu a biapi bak. Kan ruahnak a thleng maw? Kan nunning a thleng maw? Kan thil tining a thleng maw? Doctrine pi i tlaih i fek fek tlaih ti thluak lawng in hngalh i nunning a phan lomi doctrine hna kan i tlaih sawsawh sual maw ti hi ka chim duh deuhmi cu si. Nunnak a thlengmi doctrine Khrihfabu nih a ngeih a herh. Doctrine zeicah kan ti si ahcun doctrine hmaan tuk in ka chim kha ka nolh ṭhan rih lai. Doctrine hmaan tuk buin nunnak rocar tuk khawh si cu. Nan lungtling ba ma cu? Doctrine hmaan tuk buin nunnak hi rocar tuk khawh, hninhno lo tuk khawh a si. Zumhnak dik tuk i nunning palh tuk khawh si. Mirang nih zeitin an ti tiah cun you can believe everything right and live everything wrong. Lo ma zei paoh hi zumhnak dik i tlaih tuk i nunning hi hmaan lo tuk khawh a si caah hin kan doctrine nih hin kan zumhnak hin kan nunning a thleng maw thleng lo ti hi Khrihfabu nih a ruah caan a cu cang. Cu bantuk pawl doctrine hmaan tuk i duh paoh i nungmi pawl cu chungthu lengnal timi cu kan si cu. Doctrine hmaan tuk fawn duh ning paoh in duh salam in nun fawn timi cu kan doctrine hi a dang ten kan kan chiahter tenak kan chiah tenak si kan zumhnak kha a dang ten kan chiah kanmah kha dang in kan i chia. Ma cu cu Bible nih zumhnak a timi si lo. Nizan ah ka chim kha zumhnak timi hi statement va tuah sawsawh si lo ee ka zumh ti vanram ka kai lai ti sawh khi si lo na kai lo kho men ka ti kha fak nawn in ka chim lio ah khan zumh timi cu a dang ten na chia kho lo nangmah khan aa ṭhen kho lomi a si. Cu na zumhnak nih cun nangmah kha an thlen i midang ah an ser. Jeim dal khat cang 20 le cang hnihnak ah a ti ko cu a bia kan theih ah a za tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u a ti. A tuahtu va si u a ti. Be doer of the word. A tuahtu va si u tiah hei leh ko cu ko cu a tuahtu va si u ti cu Jeim nih. Zeitin dah ti ti cun kan theih paoh ah hin kan theih kan hngalh kan fian tlaihtleng ah kan i chiah paohpaoh ah hin a za tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u a ti. A chim duhmi cu mati aa ruahtermi khan um peng cu Jeim Khrihfabu lio zong khan a si cang cu kha kong kha cu a tam tuk zong ka va pil ti lai lo. Khi kan theihmi hi Thawngṭha zong hi kan theihmi hi a za ko, kan fianmi hi a za ko, kan lung a pem, kan fiang, kha lungpem fian timi cu intellectual assent ka ti kha mirang biafang in nizan ah thluak i hei hngalh hei fian tiang kha cu kha cu zumhnak timi si lo khamhnak tiang a kan phanhpitu zumhnak zong si lo na thluak nih khin hei cohlan bia khi si thil a tak kha kha bantuk sawsawh kha si lo ai thleng hlah u a ti. Khatiang khan a zate i hleng hlah u. A tuahtu in tuah u, a bia hi thawngṭha nan theihmi le nan zumhmi hi a tuah in tuah u tiah Jeim nih a kan ti. Khrihfabu zong hi i hneksak u si ti ka duh ngai. Kan zumhnak doctrine nih kan nunning a thleng maw? Ngaihthiammi kan si timi doctrine kan i tlaih a si ahcun kanmah hi mi kan ngaithiam maw? Ngaihthiamnak kong hi next ah ka chim te dingmi si. Ngaihthiammi Pathian nih hin a Fapa Jesuh ah kan i tlak lo tuk buin a kan ngaihthiammi kan si timi doctrine kan i tlaihmi nih hin mi ngaihthiamnak lei ah a kan hruai maw? A kan hruai lo si ahcun kan doctrine hi a dang, kan sining hi a dangpi a si. Ruah ngai hau cu. Zeizong te hi Pathian ta an si dih ti kan hngalh ko ahcun peknak ah kan ṭang maw? Zeizong vialte Bawipa nangmah ta a si tiah kan kaa lawng in mathla kan camnak lawng ah kan cam lai. Cun khi bia kan chimnak lawng ah maw bia khi kan hei chim lengmang lai. Kan thluak lawng in khin maw kan hei cohlan lai. Kan nunnak taktak in u zeizong vialte hi Bawipa ta si keimah zong hi keimah ta ka si lo timi hi kan nunnak taktak ah um maw ti hi Khrihfabu nih kan i hal caan a cu cang. Mah cucu kan, mah cucu kan zumh a si ahcun hi Pathian kong, thawngṭha kong, Khrihfabu kong he aa pehtlaimi ah zeitluk in dah ka pek timi kan i hal hau cu. Cucu kan doctrine kan zumhnak le kan dirhmun a dang, kan tuahsernak a dangpi si ahcun cucu kan ruah hau. Khrih lo cun minung hi kan tlau. Khrih lo in cun minung nih hin duhdim nunnak an hmu kho lo i Khrih lo cun minung nih hin pa sin an phan kho lo i Khrih lo cun vawlei kan nun chung vialte i luat kan duhmi zong hin minung hi kan luat kho taktak lo ti hi kan tlaihtleng le kan zumh taktakmi a si ahcun a tlau cuahmi a tlau cuahmahmi hna cungah siaherhnak kan ngei maw? Cu kan ngeih ṭung lo ahcun kan zumhmi hi kan zumh taktak lo hna si hnga maw ti hi keimah le keimah zong ka hal cang tu hi. Ma cucu kan i hal ve ding ah ka han zuamcawh kan duh hna. Siloah kan zumhnak hi hman loin amah te khin dah kan chiah ko lai kanmah hi a dang te khin dah kan hei umter ko lai. Cucu chungthu lengnal timi cu si ko cu. Chungthu lengnal kan ti paoh khin Farasi theng khi mitthlam cuan ding khi si lo kanmah khi cuan awk si donghnak ahcun kanmah khi kan si Farasi hi. Mah cucu nihin ah hin atu kan relmi le kan chimmi nih hin James zong nih hin a kan zuam cawh ko rua ti ka ruah. Caan tampi cu rawl chuan a thiam tuk nain rawl a chuang bal lomi nu kan lo cu. Rawl chuan thiam fangpi nu cu chuang peng ko mu. Khim ten a kan chiah ko. Rawl chuan a pakhat nu rawl chuan thiam takmi um an ti cu. Mah cucu rawl chuan lei hi a sai un sa tuk hi YouTube zong han rawl chuan kong hi a zoh peng. Cauk he khi rawl chuan phun paoh paoh he aa pehtlaimi cauk he aa cawk i a cauk vialte zong hi vui zakhat cio hrawng a rel i a za a dih ti si. Cun ingredient peih ding vialte zong he tling ten aa chiah dih. Nain a chuang bal lo. A fale vale an paw ṭam peng thi deng. Ma cucu a ṭhahnem maw tiah cun a thiammi kha a ṭhahnem lo cu. Aa cawkmi zong ṭhahnem lo, a relmi vui zakhat a rel i a zah dihmi zong kha pakhat hmeh a ṭhahnem lo i a va ca zong a ṭhahnem lo, a fale ca zong a ṭhahnem lo, ho ca amah ca zong a ṭhahnem lo. Ma cu bantuk pungsan cu zeidah ka langhter duh tiah cun kanmah hi a dang ten i chiah i kan zumhmi le kan tlaihtleng pawl khi nun tlaihtleng kan ngeihmi vialte dang kan chiah si ahcun ma cu bantuk cu kan lo sual hnga maw ti hi ka ruat ngai. Ka chim duh bikmi cu zeidah si ti cun pakhatnak cu a dammi Khrihfabu cu biatak a hngalh lawng a si loin kha biatak kha aa nunpi ka ti duhnak si cu. Kha biatak tlaihtleng kha doctrine biatak kan timi pawl cawnpiaknak vialte kha a thluak in a fian, a hna in a theih, a thluak in a fian lawng si loin a lung a va tlin lawng le a va pom lawng khi si lo khin a nunnak chung hrimhrim le a rianṭuannak chung hrimhrim ah kha tlaihtleng nih khan a mongh ka ti duhnak si mu. Mi tampi cu kan dum kan doctrine nih a kan mawng lo cu kan zumhmi a dang kan tuahmi a dangpi Mah bantuk kha khi a hmaan lomi si. Kan zumhmi nih khan, kan doctrine nih khan, biatak tu nih khan a kan hruai awk si ti hi kha hin thazaang pek kan duh hna. Pahnihnak cu zeidah si tiah cun di bak in vun thok ve lang nan lai ca si lai. A dammi Khrihfabu sinak langhtertu pahnihnak cu zeidah si tiah cun dawtnak in biatak a chim zungzal lai Khrihfabu nih hin mu. Dawtnak in biatak a dammi Khrihfabu cu dawtnak a ngei. Dawtnak ngeih timi hi ngaih nuam lungdamnak bia lawng te va chim peng khi a chim duhmi si lo dawtnak ngeih timi hi mu. Aye ka zaangfak tuk a ti ngaih nuam dawtnak bia lawng te khi khi lungdamnak bia lawng te va chim peng khi si lem lo. Kan sining bak zong hi a kan zuamcawh a hau Khrihfabu nih hin. Mu kan sining taktak hi a kan hmuhter, a kan theihter, a kan zuamcawh bak hau. Cucu dawtnak in biatak chim timi cu si cu. Dawtnak in biatak chim lo ahcun ma cucu a cang kho lo. Cun kan sining bak hi a kan hmuhter hau Khrihfabu nih hin. Efesa dal li cang hlei nga nak ah Kei ba rel lawng te cu si lomi rel na kan ti sual lai i pakhat nih vun ka rel piak tau. Efesa dal li cang hlei nga nak. Hodah Bible kau rang bik. Cang hlei nga te. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Ka lawm tuk. Kha a relmi kan theih kha si ko. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kan chim deuh awk a si a ti. Biatak khah maw? Paul nih a ti lomi biatak aa tel lomi biatak aa tel lomi dawtnak a ti maw? Ti hlah. Biatak aa tel lomi dawtnak ti zong a ti lo. Dawtnak aa tel lomi biatak ti tah ti maw ti ahcun ti hlei hlah. Hi zong a ti hlei lo. Paul nih a timi cu dawtnak in phuanmi biatak si lo ma? Dawtnak dawtnak le biatak hi an kalṭi peng awk a si ti hi Paul nih a kan chimhmi cu si. Dawtnak in chimmi biatak kan herh. Dawtnak aa tel lomi in chimmi biatak zong kan herh lo. Piatten mu ruang cu mawhchiatnak le lungfahnak lawng si. Dawtnak aa tel lomi biatak cu. Cun biatak aa tel lomi dawtnak zong hi kan herh lo ṭihnung tuk. A ruang cu minung hi kan nature hrim ah khin Pathian thei lomi zong nih khin khi i zaangfahnak le i zawnruahnak le khi dawtnak he aa pehtlaimi ngei dihmi kan si ko. Mah khakha Pathian nih kan chung a ser chihmi si. Mah khakha dawtnak kha biatak nih a mawngh lo a si ahcun cu dawtnak kan timi cu a pingpang ah a kal kho tuk. Pathian sinin a rami dawtnak, Jesuh Khrih a kan hmuhmi dawtnak lawnglawng hi a thiangmi dawtnak a si. Dawtnak zong ah hin a phun tampi. Mah ca cun biatak aa tel lomi dawtnak zong kan herh ve hlei lo. Kan herhmi cu zeidah si? Dawtnak in chimmi biatak hi kan herhmi cu si. Mah cucu dawtnak i chimmi biatak cu Khrihfabu ah kan theih peng hau. Kan theih tikah mah cucu a thiangmi lungthin in kan ngaih hau. Nizan i ka chimmi kha a thiangmi lungthin in kan ngaih peng a hau. Cucaah a dammi Khrihfabu cu biatak kha dawtnak in a chimtu a si lai. Sualnak a um tikah i theihter loin a um lai lo. Ka upa, atu na um ning hi a hmaan lo, a palh. A kan ti ngam hau Khrihfabu nih. Ka upa, hi ti ning na um si ahcun a donghnak cun Pathian he zungzal in nan i ṭhen lai kan zum lo tiah vei ah an ti ngammi an ummi khan aa lawmh bak ding si. Ka naunu, atu na nunning hi zoh hmenh, a hmaan lo he. Bawipa duh lomi na tuah. Hi ti ning in a um lengmang a si ahcun vawlei na nun chung ca zong a ṭha lai lo, zungzal na nunnak ca tiang zong ah hihi a ṭha lomi le khana si hi ti hin i remh zokzok na remh lo ahcun fai lai lo ti hi chim hau. Kan chim tikah hin ka, ka nolh ṭhan rih lai. Dawtnak in kan chim ding hi biapi tuk. Dawtnak in kan chim lo i khi zei si namnehnak le zei ka ti lai khi zei rel lonak le khi a thiang lomi lungput in kan chim si ahcun cucu cucu biatak cu a kan thlutu a si kho. A kan hrawktu bantuk ah cang kho. A ruang cu minung kan si caah a chimtu hi minung hi thurhnawmmi kan si cu. Mah ca cun dawtnak lungthin lawnglawng in kan chim dingmi a si. Mah cucu dawtnak kan timi zong hi biatak cungah aa hngatmi dawtnak a si awk a si ti hi ka langhter duhmi cu si. Khrihfabu i hal u sih ti hi ka duh. Dawtnak in biatak kan chim maw? Sualnak hi doh ngam pah loin tunai apple bantuk khin Sualnak zong hi kan hmuh tikah doh ngam pah loin kan um sual maw? Asiloah biatak kong hna hin dai tuk in kan um sual maw? Ti bantuk zong hi Khrihfabu nih pumpak pakhat cio nih kan i hal zungzal dingmi a si. Zeicah kannih cu biatak vawlei ah biatak a kengtu ding kan si. Cu biatak cu dawtnak in a phuangtu ding kan si timi hi cucu a phuangmi Khrihfabu cu kan si ve ko rua kanmah tawk in te ka ruah i kaa lawmhnak ngainak a si. Hmailei zong ah hi pehzulh hna usih ti ka duh. Pathumnak ah nun a siang. A dammi Khrihfabu, a nungmi Khrihfabu cu nun a siang hrimhrim. Amah capi lawngah Khrihfabu hi a um lo. Macun nun a siang ka ti tikah hin a ngeih hlei vuang lawng khi ka chim duhmi si lo. Korin cakuat pahnihnak dal riat cang hnih in cang thum kha minung pakhat nih Fiang ten vun ka rel piak ta hmenh ulaw zaangfah ten. Korin cakuat pahnihnak dal riak cang hnih in cang thum. Mah khan break kan vun la ta te hna lai mah dih hin. Korin cakuat pahnihnak dal riat cang hnih in cang thum. Harnak an innak nih khan fak piin a hneksak hna, asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si. A fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi hi an pek khawh leng hmanh in a si. Hmanh a si. Ka lawm. Mah kha zeidah si tiah cun Macedonia Khrihfabu kong Paul nih a chimmi si cu. Macedonia Khrihfabu dirhmun he a foi bak lo. Mirum le miṭhawng le miṭha zong an si lo. Nangmah le keimah bantuk te hi an si ti cu fiang. Mah nak hmanh in an har deuh lai a fiannak cu. Zeiti tiah cun harnak an innak nih khan fak piin a hneksak hna a ti. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah lamai kha harnak an tonmi cu a tam tuk nain an si zong a fak nain an i lawmhnak a ngan tuk caah a ti. An si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai a ti. An pek khawh chungin an pek ti. Atu a relmi ah khan nan theih ko kha mi hi an pek ruang hmanh ah hin anmah nih hin harnak an ton pah. Theithiam ma an chungkhar an horsuan pah hna cu an pekmi ruangah. Ka hei chim duhmi cu MBC Khrihfabu in thawhlawm rak thawh law nan chungkhar va har deuh ka tinak si lo cu hei tuak ko. Nihin ni ah kan har tuk buin Khrihfabu caah thawh ding kan thawh thawhlawm tete zong kan pek kan har tuk kan ti cio. Sia cung hna nih cun a chim bal kha vikhat te fangkhat fang a ca rumro fangkhat ca nan kan thlen lengmang mi hi cu tlawmpal ci ralring pa a kan ti. Pastor a luh hlan si kha. Maka kha khi a hmaan ngai cu makha pastor an caan chim ti hrawng hrang hi US hi paoh ngai a si lo ah mi khi pastor hi Pathian zaangfahnak in khi kan cawm hna kan auh hna ni miak tuk tiah nan kan ruah tuk mi zong kha a hmaan lo eh mah bia chim hi ka duh pah lo nain sia cung hna cu chim duh lo aa sum tuk i cu ka chim pah ko le a phung si lo a ruang cu a hmaan lo mi cu chim pah hau nan i miak tuk kan in lak hna i in lak hna hlah usila warehouse ah nan tuan ngai ti phun kan tuan lai lo nan ti sawh nan kan ruah bia si a dang kan tuan ko lai ka chim duh mi cu khi bantuk kong kan chim tikah khin khi a thiang lomi bantuk khin nan ngaih lo ding khi biapi ngai mu unau lawng te kan si ca hna Mah hihi Macedonia Khrihfabu kan i zohchunh dingmi si cu peknak ah hin a harmi kan mah bantuk te hin an rak har peng ve dakaw Khrihfabu hi an har tuk bu ten an pek tawn ciomi khi si an har khi an ngeihmi leng tiang hmanh khin an pek ti idea na chim cu nihin ni zong in miphun ca kan thawhmi zong siseh miphun ca kan thawh kan ti tikah khin kan mitthlam cuangmi khi dakaw vanlawng le bom le kuan lawng te cuan cu mi ei awk ngei lomi le thil lum hruk awk ngei lomi zeizong vialte zong khi kan mitthlam cuang ma cuang lo dik cu ka thei lo. An rawl ei awk ngei lomi te hna khin mitthlam cuang ma cuang lo dik ka thei bak lo. Khiang thawng lo in fikfa nih zan khuadei se in pawl khi kan mitthlam cuang ma cuang lo dik. Khrihfabu nih thawh ding tete le Khrihfabu pek ding tete kan pekmi zong hi taktak ahcun kan ngeihmi a hlei vuang lawng kan pek lai ti ahcun a hlei vuang ngeimi pakhat man kan um lai lo hi. Kan ngeihchunh tein chungin khan kan pek i kan support lawnglawng ah Khrihfabu rianṭuan kho dingmi le a dam dingmi a ṭhawng dingmi si ti hi ka hin ka bia ka vun ngol ta lai caan a vun rauh pah ca khan ka hin break kan vun la ta hna lai i minute 5 ruk lawng kan la lai a ruang cu mah di in 12 a chun cu ei si ko lai ca khan minute 5 lawng break vun la ta hna usih law kan vun lut ṭhan hna lai. Aw kan sualnak vialte a kalpitu Pathian Tuufa te khi hei zohhmanh, sualnak zeihmanh ngei lo. Kan sualnak vialte cu Amah nih a khin dih i Pathian thinhunnak chiatsernak vialte a cungah a tla. Kan ai ah kan tuarpiak Pathian hmaiah thiamcoter kan si. Kan phut kan tawi. Tunai Korin i kan relmi ah khan Macedonia Khrihfabu nih hin an ngeihmi a hleivuang an pek ti sawsawh si loin an har tuk lengmang bu tein siang ngai in an pek ti kha tunai kan vun hmuhmi cu si. Nihin ni zongah nan har tuk cio bu tein siang ngai in nan pekmi hmuh tikah khin khi Bible nih a kan cawnpiakmi har tuk bu tein khi mah mah duhdim nunnak te mah diriamhnak mah vialte zong kha tlawmpal khi vun sengsen in Khrihfabu caah Pathian ram ca nan pekmi hmuh tikah cucu lung a hmui ngaingaimi si hmailei zongah mi hihi a dammi rian a ṭuanmi Khrihfabu hmelchunh a si ti hi ka langhter duhmi cu si. Foi tein pek si lo an pek tikah anmah pumpak le an chungkhar tiang a hnorsuan hna caan a um ti cu fiang cu Macedonia Khrihfabu kong Paul nih a chimmi ah khan mah pumpak le chungkhar tiang hmenh hnorsuang tiangin Bawipa ram caah kaa pumpe timi cu khi zei ka ti lai a sunglawi taktakmi si ka ti lai cu ti. Tuchan balte ah hin kan selfish tuk cio cang hna i khi mah bantuk lei khi ah zei hruh ma kan ruah cang zei dik a taktak kan ti si ahcun Bible nih a kan chimhmi hi a nungmi a dammi Khrihfa hi nun a siang timi hi si ko. A bu in kan chim zongah Khrihfabu a hnemmi khi Khrihfabu rianṭuannak ca zeihmanh siang lomi Khrihfa a hnemmi Khrihfabu hi zei rian hmanh ṭuan kho lo cu. Man cu kan hngalh zungzal ding. A siangmi nun a siangmi Khrihfabu kan si ding hi a biapi taktak. Maka thawngṭha dal 12 caang 40 le caang khat in caang 40 le caang li kha nuhmeinu thawhlawm kong kha kan rak chim lengmang. Zei ruang ah dah ma cu mi tampi nih an rak ra i ke an ngaihchih an chawva tor le cheng thawhlawm kuang ah an thlakmi tu cu Pathian nih a cohlan lo i zei ruang ah dah ma cu nuhmeinu tangka sen te cu zei ruang bik ko ah dah ma cu cu Pathian nih cun a hei cohlan hnga hi ruah ah khin hei fair lo ngaimi khi lo cu. Ka hin zei dah si ti ahcun a ruang bik cu mirum pawl nih cun tampi an ngeihmi chungin an pek si lo mei? Tampi an ngeihmi chungin a hleivuang khan pekmi si ko cu. Nan nuhmeinu thawhlawm cu zeicahdah a sunlawi deuh hrimhrim ti cu minung thluak khan hei ruat ko hmanh u law. A sifah tuk bu tein amah nunnak ca zongah a herh tukmi a ṭhahnem tuk dingmi kha dawk an nih cu a pek cu. Lamai pek ciocio ah khan a zat zong kha aa dang nain midang pawl nih an pekmi cu an ngeih hlei vuang khan pek sawhmi kha si a phung in. Nan a langhter duhmi cu nuhmeinu tu nih cun amah nunnak caah a biapi tukmi, a chungkhar pawkhimnak pawcawmnak caah a biapi tukmi, a ṭhahnem tuk dingmi a tangka sen kha dawkaw a thlak cu timi hi ka hin kan fian dingah ka vun thazaang pek kan duh ngaingaimi hna cu si. Palinak ah a dammi Khrihfabu nih cun caan a rem lo bu zongin mission rian a ṭuan timi hi si. Kannih Khrihfabu zong Pathian zaangfahnak in mission rian ah CBC USA zong ah kan i tel ve. MABC he ṭuannak zong he tiah caan saupi kan rak kal cangmi kha si. Hi nakin ṭhawng deuh le ṭha deuh in hmailei ah fekfuan deuh in mission rian kan ṭuan khawh ding zong he kan pale hna zong nih khua fak deuh in nan kan ruahpi le kan kan vun i sersiam a hau dingmi um te lai. A dammi Khrihfabu cu amah capi lawngah a um lo, amah umpi lawng in a um lo, vawlei caah a um ti hi kan philh lo dingah a biapi tukmi si. A dammi Khrihfabu cu hi vawlei ah hin Pathian nih vawlei caah a chiahmi a si. Mah cucu Khrihfabu a dirhmun a si caah hin kan rel kan chim lengmangmi a thiammi nih an hei chim lengmangmi Matthai thawngṭha dal 20 le dal riat caang hleikuan caang kulnak mission kong hi cu zanlei deuh chun cu ADA ka chim dingmi ah aa tel. Thil pathum ka chim dingmi ah khan mah tik ah hin tam deuh in ka vun chim te lai i mission hi cu atu a vun chim ta ka duhmi cu rawl ei hlan ah hin Mission hi cu zeitin hmanh ṭuan ka duh lo ka huam lo ti zongah Khrihfabu in kan um cang hnu cu a ngah lomi a si ti cu kan philh lo hau. A ruang cu kan siangpahrang nawl peknak si cu ti. Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih nawl a kan pek tami a si caah hin rian a kan fial tami a si caah hin kan duh a duh lo ah hi cu zeitin hmanh al awk a ṭha lomi kan ṭuan hrimhrim dingmi rian a si ti hi chim ta ka duh. Cun mission rianṭuan hi a man a fak, tangka tampi a hau, caan tampi pek a hau, fimthiamnak hmanh khi rianṭuan thiamnak, khuakhan lairel thiamnak le mah i vun bungh dingmi thazaang vun chuah deuh dingmi khi a tam tuk. Mah ca cun mission hi rianṭuan timi hi mah va kal theng lo hmanh ah khin ṭuan a foimi si lo. Vun theithiam ma mah va kal i khi Tikhit cu sim lo khi mission kongkau rianṭuannak ding ca khuakhan lairel hmanh hi Khrihfabu tampi caah a foi lo ca hin dawkaw Khrihfabu tampi nih mission hi fekfuan ten rian kan ṭuan kho cio, cio lonak hi si ko cu. Mah ca cun a zeiti si zongah fiangmi cu Khrihfabu a dammi Khrihfabu nih cun mission rian fek fel, felfai ten a ṭuan hrim ti hi ka langhter duhmi si. Khrihfabu nih kan i hal ding ka duhmi cu mission rian hi thil a tluan caan ah maw fekfuan le ṭhawng ngai in kan, kan ṭuan te lai tiah kan, kan ruah. Caan a rem tik ah khin maw Mi zong he caan a rem tik ah khin mak oh mission rian ka ti tik ah khan rammui mission lawng te kha nan mitthlam a cuang hlah u ka ti peng kha mu. Mission kan ti tikah hin kan chungkhar in aa thawkmi kha ka chim lengmang mi kha si. Kan chungkhar in, kan khua in, kan pengtlang in, kan kiangkap in, kan khua kan ram in tikhin tikhin a karhmi kha si ma kha zanlei ah kan vun chim te dingmi ah khan aa vun tel te lai. Mi hi caan a rem tik lawng ah hin maw mi kan sawm hna lai tiah kan ti. Caan a rem tik lawng maw kan tangka a hlei vuang lawng in maw mission rian kan ṭuan lai kan ti. Mission ca zeitluk dah tangka zong kan thap ngam. Mission caah tangka zong zeitluk in dah kan pek, kan chawva Pathian thluachuah hna hi amah pennak caah a pen ram kauhnak caah zeitluk in dah kan pek. A tlau cu amah mi hna caah hin kan ngeihchunh kan thawi lai maw ti hi kan i hal dingmi si cu. Macedonia Khrihfabu bantuk hin a tlau cu amah mi vawlei caah hin kan tangka kan Khrihfabu tangka hi kan hmang lai maw? Khrihfabu kan dihlak hin kan i khat ko. Biakhiak kho si cangmi kum 18 cung kan si dih. Khrihfabu i tangka kan rak pek tikah hin kan philh lo dingmi cu kan pumpak tangka si ti lo ti hi kan philh lo ding a biapi tukmi si. Khrihfabu na pek cangmi cu Khrihfabu ta si. Bawipa ta a si. Na chungkhar ca in na save mi tangka bantuk khan Khrihfabu tangka he na ruah lo a hau. A biapi tuk mi hihi chim ka duh pah lo nain kan duh lomi paoh kan hrial lengmang a si ahcun a hmaanmi vei ah kan hrial lengmang sual lai. Khrihfabu ah hin thong zeizat zong pe ning law keimah pumpak tangka si ti lo Bawipa caah ka pekmi si. Bawipa ca i rian kan fialmi hna nih kha Bawipa ram kauhnak caah khan ministry phunphun ca rianṭuannak minung sersiamnak ca khan an ṭuan lai, mission ca khan an ṭuan lai i ṭha ten mah kha tangka kha an manage lai i an ṭuan ko lai. An hmannak kong kha kei nih kaa thlahnak ding um lo pakhat hmanh. A ruang cu ka zumh hna mah hmangtu pawl kha. A si ko tu pastor ka si ca atu zong ah tangka ka tawng bal lo, hmailei zong ah ka tawng bal lai lo i hmah hlan zong ah ka tawng bal lo. I ka, ka phunzai bal fawn lo khoika ka umnak zong ah. Ka pek cangmi cu Bawipa caah ka pekmi si cang i Bawipa ram kauhnak ca an hman le anmah nih an theih deuh keimah nak zong in. Mah kha a biapi tukmi si kan kan mindset kha kan lungput kha. Talo cun mission rian zong aa ṭuan kho lai lo. Cun kanmah home mission kan ti lai, home mission kanmah chung lila i minung sersiamnak vialte zong kan tuah khawh nakhnga ding caah hin kan pekmi tangka pawl hi hman a herh. I save dingah kan thawhmi si lo tangka he kan philh lo ding cu Khrihfabu nih hin hman dingah Pathian rianṭuannak caah mission rianṭuannak caah a ram kauhnak caah kan fale hna an i sersiamnak hnga ding caah kan pawngkam kan community Khrihfa thawngṭha le biatak in kan Pathian nih kan thlacamnak he a kan let lo hnga ma zeidah ti khi vun ruah awk khi um. Pathian ma kan cungah thinhung hnga ti te hna khi ah cheukhat cu lung a khin nan um cang ka theih ko. Mah lio khan cheukhat nih caan ṭha an rak lak i ah Pathian dantatnak pei si cu ti lei khan nan i ngaichih lo cun ngol dih u ti lei khan ah phun phun kha kan ruah domh cio kha ah vun chim cio si. Kei cu ka zumhmi cu Bible ka zoh lengmang tikah hin pakhatnak ah Pathian nih kan sual bantuk hin dan rak kan tat lengmang selaw vawlei cungah nung ding pakhat hmanh kan um lo ti cu fiang. Ruang cu sual man cu thihnak si bia kan ceih dih ko lai i khi Kawlram theng khi hau lo US zong a nung ding pakhat hmanh kan um lo ti khi pakhatnak ah vun chim ka duh. Ma cun pahnihnak ah thil ṭhalo pawl vawlei cungah a tlungmi hi i thahnawnnak zong siseh, i tukdohnak zong siseh, dinlonak phunphun le khi minung le minung zong saram bantukin kan i tuahmi vialte hi bantuk thil sualnak a thurhnawmmi thil vialte hi khi Pathian sinin a ra mi salo te hi ka zumh. Vawlei ah hin Pathian nih dan a kan tat ruang le bia a kan ceih ruang le Pathian sinin a rami si ruangah si loin hin misual miṭhalo hna ruangah hin zei thei lo ngakchia le nuhmei zong nih tam tuk harnak an in ti hi ka zumhmi si. Mah cucu Bible ka zoh tikah hin mah cucu ka hei chim duhmi cu mah kong ah hin Pathian hi kan puh dingmi um lo ti bia. Pakhatnak cu Pathian he kan puh dingmi um lo i taktak cu a hrampi cu sualnak ruangah a si. Cu sualnak ruangah cun minung hi misual zong cu kan si. Cu misual nih cun sualnak ruangah misual a simi nih cun thil ṭhalo sualnak phunphun hi kan tuah i midang vialte zong hi zei a thei rih lomi tiang hi khi an hnorsuan dih hna i kan ram i cangmi zong hi a hramthok ten ma cucu ka hmuh ning si peng ko. Miphun dantatnak ti zong in ka hmu lo. Cun khi kan thlacamnak zong hi Pathian nih a thei lo ti zong in ka hmu lo. Pathian nih hin kan thlacamnak kan ṭah ai hramnak ah hin Pathian hi a ṭap ve. Kan ngaihchiatnak ah hin Pathian hi a ngaihchia ve. Kan ca hin a tuar ve ti hi kei cu ka zumhnak si. Thla kan cam tik belte ah hin kan lungput he aa palh rua tiah ka ruahmi cu um. Thla kan cam tikah hin caan tampi cu thlacam hi phunphun um i nizan zongah tlawmpal cu ka chim. Thla kan cam tikah hin biapi bik i thla kan zoh hmanh u thla kan cam kan timi khi zei dah si atu kan thlacamnak cu kan upa nih a vun kan halmi he pehtlai in vei ha a pehtlaimi si cu halmi he te bawmh halnak thlacam he a pehtlaimi si. Bawmh halnak thla kan cammi hi ziah Bawipa nih a kan let lo maw tiah kan i hal tawnmi ṭha ten ruat hmanh u. Thlacamnak nih hin Pathian thinlung a thleng maw timi bia khi i hal ta hmanh u. Pathian nih khan khua pakhat a ruah te, Pathian cu zeizong vialte khi a sertu le a hngal dihtu all knowing kan ti cu te. Zeizong vialte a hngalh dih i minung zong hi a kan dawt i kan caah a ṭhami a hngalh dihmi pa nih khan a ruah ciami kha um peng tlabulbal in khuaruat loin ummi Pathian a si lo. Makha pa kha nang nih naa vun thawh i Pathian te thla na cam ah khan mi te hi tiah amah Pathian ruahnak he aa kalhmi te khan a hal tahchunhnak ka ti. Hi te hin na ruat manh deuh rua lo ai Bawipa ka remh piak ko mah te hi ti khi a lo a caan caan cun kan thlacam khi. Pathian nih a lung aa thleng hnga ma cu bantuk cu kan thlacam idea khi ti. Ṭha ten Pathian sining khi ruat hmanh u law thuk deuh khin. Pathian hi kan thlacamnak nih a lung thleng maw cun ziah Bible zong a pei Pathian cu a lung aa thlen pahnak um ko kha cun khi aa ngaichihnak hna zong um ko minung bantukin ti kha kan ti men lai. Aa ngaichih kan timi kong zong kan chim cang kha aa ngaichih tinak si lo ai a ngaihchia tinak si ti kong kan rak chim cang kha. Minung nih thla kan cam tikah a rak biapi deuhmi cu zeidah si ti si ahcun hi thla ka cammi hi Bawipa nih a hna tlak si ahcun a ka leh lai i ka duh ning in hin a tling lai ti kha kan ruahmi chungah a um lengmang mi cu si. Nan mah chungah um ve lengmang dingmi kan philh lo dingmi cu keimah ka ruah ning le ka duh ning in hin a tling lo kho men amah duh ning tu in a ka leh lai ti tu hi kan philh lo dingmi cu si. Mah ca cun sia aa cung a zaw i a lu cungah kut chuang riangmang in Bawipa na damter caah kaa lawm na min thangṭhat si ko seh hallelujah tiah ka aumi khi ṭha te ruah cun keimah khap kha maw damter khotu le Pathian nawl petu le a lung va thlengtu ah khin maw kaa chiah cu ka hngal lo ṭha ten kan ruah hau cu thlacamnak nih aa tinhmi taktak hi Pathian lungthlennak khin kanmah lungthlen Bawipa duhnak ah kan i ap khawh nakhnga ding caah thla kan cammi si ti kha chim ka duh. Hi bantuk thla kan cam tik zong hin miphun le ram ca thla kan cam tik zong ah hin caan caan cun kan mitthli lawng ca a tla thla kan cam khawh lo caan um cu. Mah tikah Rom dal riat ah Paul nih a kan timi cu mah lio caan zong ah khin ee ti. Zeitindah thla ka cam lai ti awk hmanh nan theih lo i lungrethei nan um caan zong ah khin Thiang Thlarau nih hin thla an rak campiak hna nan duhnak kha nan chim khawh lomi kha phen i ummi vialte kha Thiang Thlarau nih an campiak ko hna ti. Mah kha bantuk kha kan ruah chih zungzal hau mah tik khan thachiat ding si lo ti bia mu upa thla kan cam khawh lo tik zong hin Pathian nih kha kan cam khawh lonak le phen i ummi vialte teih dih i nangmah le keimah nih thla kan cam tik hin keimah zong hi zeitindah thla ka cam ti ahcun Bawipa hi thil sining hi ti cun luat ka duh kan hal bak ding si ko. Natein nangmah duhnak a si lo ahcun hi thil sining chungah hin nunzia ka thiam khawh nakhnga tiah thla ka cam bak kai cu. Zeitluk a har zongah nangmah duhnak si ahcun mi thil hi ka pah khawh nakhnga ding ah thazaang ka pe ti tu in ka hal. Ah cu bantuk thlacam cu tiah a ka mawhchiatmi zong nan um ko men lai. Ziah na zum lo ma, ziah na hal chih lo tiah maw? Kei matakhan thlacam ka hmuh ning si lo. A ruang bik cu Bawi Jesuh Khrih thlacamnak kha ka zoh ca si a kan cawnpiakmi kha le amah hrimhrim zong nih a tuahmi kha. Vailam cung thihnak a fak bikmi harnak inn ding tuar ding tak lawng i thah ding a si lio caan ah khan Bawi Jesuh nih zeitindah thla cam tiah cun ka pa hi hrai in ka luatter ko tiah a hal ve ko cu bawmh hal ve ko cu. Naten pahnihnak ah ti bakmi cu sihmanhsehlaw keimah duh bang si hlah seh nangmah duh bang si ko seh a ti. Cu nih a langhtermi cu nangmah mah tikah thla a cam a cammi dihlak khan ṭial lo cu a thlen hmanh kha thi. thi bantukin a tla ti Luka nih doctors ti kan nih cu a ṭial tik khan mah tiang kha i ṭial i mah nih langhtermi cu a tam tuk Pathian sinah khan a cam laimi a fiangmi cu hi harnak chung tu hin thazaang a dongh tiang zumhtlak tein kal khawhnak rak ka pe ko vailam cungah ti hi Bawi Jesuh nih a cam lai te ka ruah cu cu mah ca khan hi vailam tah hi rak ka hloh piak ko timi lei lawng i thlacam silo khan hi vailam tah lam cungah hin a dongh tiang nangmah zumhtlak tein nunzia kan thiam khawh nakhnga le hi harnak chung kan kal khawh nakhnga ti tu hin thla kan cam siah cun cu nih cun khi Baibal nih a kan cawnpiakmi thlacamnak zong a khen deuh i kanmah zumtu pumpak kan nunnak hrim ah khan ih khan khi ruahchannak zong khi a kan pek deuh tiah keimah nih cun ka ruah i Pathian lung kan thlen lai timi nak khin kanmah kan i thleng lai timi in thla kan cam ding tu kha biapi tiah ma cucu na ka halmi dihlak zong va kheng lo kho men nain ma cu te cu caan tawite chung a vun leh kan duhmi si. Pahnihnak ah Baibal kan rel tikah hin khi kan huam lo lengmang te nizan zong ah kan chim cang. Pathian bia kan rel tikah hin caan caan cung kan ca hin a boring tuk. Mitkuh si hna kan hman, bami tonnak ṭha deuh hna kan hman, keimah zong ka rak si cu. Matakhan Bible kan rel i khi kan huam lo lengmang. Mah kha kha bantuk pawl kha a Bible hi a boring bia si maw si lo ti ahcun si hlah. Pathian bia cu a ṭha tuk peng ko. Khi a thlum tuk peng ko i nunnak zong a thleng peng ko bu ah khan kanmah a reltu kha kan dam lo ca si tiah nizan ah khan ka rak chim cang. I ma cu tu cu tihin si mi a dam ko mi nih a duh bikmi buh le sa kha a ei tikah a thawt peng ko cu. A buh le sa kha a thaw ko, amah zong kha a dam ahcun. Nan makha pa kha a zawt tikah cun a thawtnam vialte tlau dih i mah a duh tukmi hna kha a hei fih ko cu. A kha hna khan theih thulh, a thor bantuk hna khan theih thulh, thawtnam ngei lo bantuk hna khan a theih thulh. A rawl aa thlen bia si loin a eitu pa a dam lo ruang a si ti hi kan i hngalh hau te ni zan ah ka chimmi kha si. Kanmah hi Pathian bia kan rel tikah Pathian biatak nih Pathian bia nih a kan thawt lomi hi ka ruah lengmang tikah hin thlarau lei ah kan rak dam deuh lo caah si hnga maw tiah ka ruat tiah nizan zong ah ka chim cang. Mah ca cun thla kan cam hau i hmasa bik ah kan kawl dingmi hi zeidah si tiah cun a taktak kan ti si ahcun hmasa bik ah kan kawl dingmi hi Jesuh Khrih si Pathian he kan i pehtlaihnak si tiah nizan ah ka chim cang kha. Khi tikhin Bible ka zah dih tuah lai ti khi kan i thawk ding khi si lo. Nan vun theithiam ma? Cun Khrihfabu hin kaa pumpe chih tuah lai i tikhin kan i thawk dingmi khi si lo. Midang vialte he i dawt dih zong hi kaa zuam chih tuah lai tikhin kan i thawk dingmi khi si lo. Kan i thawk dingmi cu zeitluk in dah Khrih he hin kan i pehtlaihnak Pathian he kan i pehtlaihnak tu a ṭhat lai timi mah thil pakhat te kha kan kawl lai i mah thil pakhat te Bawipa he kan i pehtlaihnak a ṭhat cang hnu ah khan cun a kan thawt thluahmah ko lai tiah ka ruah. Makha tik khan cun thlarau i Pathian he kan i pehtlaihnak a dam ahcun kan Bible he kan i pehtlaihnak zong hi a dam deuh lai i a ṭha deuh hrimhrim lai i Khrihfabu i kan unau hna kan i pehtlaihnak zong a ṭha deuh hrimhrim lai i kan rianṭuan hawi he kan i pehtlaihnak zong hi a dam deuh hrim lai i ka chim khan i zan ah kan cell phone le kan iPad te hna he kan i pehtlaihnak zong hi a ṭha deuh hrimhrim lai. A kan hrawktu le a kan vaivuanhtertu a kan hmanmi hi a kan remhtu le a kan sersiamtu a kan hman khawh deuh hrim lai tiah nizan zongah ka chim cangmi ka si. Cucaah cun khati lawng zong khan khat lei ah thil kan chim tikah hin a tlamtlin lo caah nizan ah thil pathum kan chimmi te um i ka upa cu rak kai lo caah a rak kaimi atu zong ah vun theih ṭhannak ah ka vun ṭial ṭhan ta lai. Bible cacang na rel tik paoh ah hi biahalnak pathum han na rel ahcun na caah sullam a ngei deuh lai. Na caah a ṭhahnem deuh lai i ti zong kha ka ti phun hnih ka chim i phun khat kha cu reading plan nan ngei lai timi kong kha si. A sau papi nikhat a rel si loin minute 5 cung hrim rel i tim rih hlah kan ti mi kha si ni zan ah. Nikhat ni ah Salm chungin cang nga te lawng ka rel lai ti bantuk phungthluk bia chungin Salm cu zei si Pathian biaknak Pathian a liannganmi a sungparmi Pathian khi kan biaknak worship kong he aa pehtlaimi si thangṭhatnak he Salm cang nga ka rel lai ti cun mah cang nga te kha nikhat ni ca rel na hnih ni ca phungthluk bia cu wisdom fimnak he aa pehtlaimi si na hnih ni ah cang nga te lawng rel nithum ni ah na duh si le thawngṭha cauk chungin dal khat rel Jesuh Khrih kong si si lo mei thawngṭha cauk Matthai Marka Luka John chungin ma cu cun khan rel law ma cun tahchunhnak ah ninga ni ah na duh si le Rom cakuat khi thawngṭha cauk zong si cun doctrine zong tampi umnak si Khrihfa kan zumhnak ah a pehtlaimi dal khat ninga ni ah rel hei ti bantuk khan na ti khawh. Mah na rel tikah khan zeitin na rel zongah khan pakhatnak ah naa hal dingmi cu zeidah a chim? Mah na relmi Salm caang nga na relmi nih khan zeidah an chimh? Te caang khat a si zongah Mirang cun what does it say? Mah nih hin zeidah a chim? Mah na relmi te kha mah ca khan dawkaw Bible hrilhfiah kan rak cawn ah khin a tlawm bik ah Bible caang khat na relmi khi a tlawm bik ah vi nga nangmah ten na rel hmasa lai ti si. Na lungthin a lut dih cikcek lak khin nangmah ten hrilhfiah zong na rel hlan ah zeidah a chim mah Bible nih hin tiah na hal lai. Zeidah chim timi ruah bu ten na rel tikah aw te ni zan ah kan chimmi kha keimah kum thar Bible caang kha tahchunhnak kan lak kha miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si cu nawlbia cu chunzan in an ruat tiah a ti. Mah kha Bible nih a chimmi cu si. A chimmi na hngalh cang. Zei timi what na hngalh cang. Cu tikah Zei sullam dah a ngeih timi dot hnihnak ah zei sullam dah a ngeih hei ti ko a si. A sullam zeidah a si? Kha ti si cun tunai ma cu Psalm number 1 one nih a chimmi cu zeidah a si? Ma kha a chimmi a sullam cu zei si? Aw, miṭhalo hna khuakhannak ti misual mi hna lam i a kal duh lomi hna a ṭhu dir duh lomi hna an khuakhannak i aa tel ve lomi hna hi pei Bawipa nih thluachuah pekmi hna cu an si hi ti kha sullam cu si ko cu si ko lo ma thluachuakmi an si ti cu hna pawl cu pei Bawipa nawlbia hin aa lawmmi an si hi ti kha a sullam a si ko caah khan pathumnak ah zeidah zeidah ka tuah lai atu cu na tuah dingmi si cang Kha cacang kong he pehtlai in zeidah ka tuah lai ti hi naa hal lai. Mah pathum hi i hal a harmi pakhat hmanh si lo. Hrilhfiah cauk zong va kau len a haumi pakhat hmanh um lo. Zeidah ka tuah lai? Aw, hitin a ti caah, hihi a sullam a si caah, hi tluk sualnak lei ah a ka kalpi tu thluahmah a si ko mi pa minu he khiti kan um lengmang mi khi ka ngol hau hi ta ti kha a fiang ko cu. Bawipa nawlbia tu hi pei kei hi Pathian bia tu hi pei ka rel i cu kong cu pei nifatin a ruat dingmi ka si hi. Motor ka mongh pah zong in a ruat dingmi, sushi ka ṭuan pah zong in a ruat dingmi, Bawipa nawlbia tu hi pei chunzan in a ruatmi siter hi Pathian nih a ka duh ko hi tiah Bible kan rel si ahcun khati khan a dang pawl vialte zong kha va rel hmenh. Nangmah nih Bible na rel tik khan zeitindah ka fian khawh lai tiah pasal hi zeidah si hnga ti khan si lo khan Bible nih hin kan keimah ka sining hi zeidah a fianter lai timi lungput in na rel lai. Mati na rel hnu lawng khan mah na biahalnak hi sullam ngei lai. Ka si, Bible nih hin kan sining a fianter cu thlalang bih bantuk khan naa bih lai i na rel tikah hin nangmah kong kha nangmah sining pi kha naa hmu lengmang lai. Mah ca khan zeidah Bible nih hin ka kong a chim timi lei tu khan na vun rel hmasa ding kha makha a che khan bantuk cu si hnga. Sau ngai nawn in kan vun leh in biahalnak ṭha tuk kaa lawm tuk cun biatak le biahmaan le biadik kan timi kha cu atu i kan nih nih biatak kan timi atu i kan nih nih kan chimmi biatak hi cu mirang cun truth kan timi hi si. Truth kan ti tikah zei truth dah si ti ahcun mirang cun absolute truth kan timi si. Zeizong vialte zeizong vialte cungnung bik i khi biatak timi biatak timi vialte biahmaan le biaṭha timi vialte khi aa funnak zeizong vialte biatak kan chim duhnak Pathian kan chim duhnak kha si. Phundang kan chim cun Jesuh Khrih kan chim duhnak kha si. Atu i James pa nih vun halmi khi biadik ke biahmaan timi kha cu khi thil a dikmi a hmaanmi kong kha mah ah khan kan hei hmanmi si ko i khi a muru le a sullam nak nak hmanh in khi Lai biafang kong le an sullam kong a si deuh ti bia. Biatak kan timi hi veilo khi kan chim duhmi si lo cu ca bantuk phun le khi fek pakhat khat bantuk khi kan chim duhmi si lo ti bia khi Pathian kong chim duhnak i hei hmanmi bia kha cuca khan biatak kha kan chimnak si atu cu hi cu bia a dikmi a tak ti zong kan ti cu te fact khi kan chim duhmi si cu a tak kan timi cu thil a si taktakmi fact hei ti bantuk a tak a dik mi tampi nih ni palhmi cu mi James pa nih a ka hal a ṭhat ngainak cu mi hi fact an chim duhnak hin truth timi an hman lengmang ma kha truth timi hman ding si lo a dangmi si maw khi a biafang kha ti bia a tak a dikmi a hmaanmi kan hei timi thil khi ti tahchunhnak ah pa kip cu zahan nungak leng hei timi kha a hmaanmi a siah khan cun mah kha a hmaanmi kan hei ti bia kha si ko biadik biahmaan kan hei ti bia te i atu ṭhut kan timi tu kha cu zeidang si loin atu kan zumhmi pi Bawipa Jesuh Khrih biatak a si tiah kan timi kong kha kan chim duhnak si. Mah kong Jesuh kong kan chim tik ah khan Jesuh cu fek a si tiah kan ti bal lo. Jesuh cu biahmaan a si kan ti bal lai lo. Jesuh cu biadik a si kan ti bal lai lo. Biatak a si tiah Baibal nih a kan timi tu in khan truth kan tinak kha si ti tu kha vun sarih ko selaw na ka hal duhmi hna ka khen lo cun a hnu tu ah kan i ruah ṭhan te hna lai i ti siah cun mah vial cu vun si ta selaw zan lei kan peh hna lai i ka hin kan vice chairman pa nih rawl caah thla vun kan campiak dingin kan sawm.